Hambai jotono khulma yapro ang Tripurani ngai kaisa koksaka mane tabuk tamoni sanai tinin haije salo corona virus njak tongmani o jinis sung बहुत chajaigano karon ke sung tini borok tabu baire ja tongnai rok jara tongnai rok bini Punjab Delhi Bombay Kolkata onek ti jara tong abono sung naharei naimani sini suru notice so sung kai sijago monglian jat nai nai ge borokle tamo ab rugi ba sunu chainen tu hini sung sunu hiba aboni bagai sung tini kaise sung government yaktui wanchugo India kai sung monglian jat kai kaisa bungwang sem sonai kaliba bo hini semen ba government nai nai sai biya ba he jinis no sung wanchuk nai meni sung India bising kaisa notice nai sramjak tu karon kai sung abo wanchuk ma hakai sung monglian jat nai nai sung sijago joto jagano tongo mane tabuk sungni bible lebo tongo sijak abo sung agi rajana amalok je ta je kok saithamani notice bai kaisa brok unko khalaijak agreement khalaijak haini sung jotono wanchung mani tawenge India government taunuk tongo jaga jaga sung chainen phayo hai phayo honi ne henjangmani sungka kisapan dukhuna nangnani siliya da rugi bai to kuno jarne kuno tulana karibli India soto jotono solnai tlan muksak tongnai bini ka hamni bagai jotono mane rajyo kaisa khaima tongo e jinis no sini je government no sung bar bar khulmu shahar koi shahar abono kaisa jara hnai rang no India ni bising tong tui sung no tini ha India ni bising tongui pon sung no tini abo hai sato gungkai tam khaine sung monglian jat abono sini takhuk tai bukuk sikla borok sak chalai rong no wanchugo hambai jotono khulumka।